Nyan keubon nyang kujak bunoe nyan adalah untuk fakir miskin sebagai seudeukah. Liyakuna kafaratan, nyan sebagai peuneubos ateueh hana kuteumeung seumayang jamaah gara-gara lampôh nyan. Wa qala Ibnu Umar, geukheun oleh Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar, aneuk Saidina Umar Ibnu Khattab. Kharaja Umar yauman ila haitin lah. Pada satu kutika Saidina Umar geuteubiet geujak u keubon keurma. Lantas geuwoe, faraja, geuwoe dari keubon, trok u teumpat ban geukalon, faqad sallan nasu al-asra, seumayang asa ka lheueh ditegakkan secara berjamaah. Trok keudeh ka lheueh jamaah. Teulat trok woe bacut. Hana jeuem watée nyan, tanyoe mangat, tanyoe bak HP na ibi thée, na. Umar tiga tu hana meuteumé ikot seumayang berjamaah. Geujak u keubon geuh, teulat geuwoe. Óh ban trok geuwoe, salat asar sudah dilaksanakan secara berjamaah. Apa kata Umar begitu tahu sudah salat asar? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah bagi geuh nyan. Lagée geudeungoe, lagée tanyoe deungoe ureuëng maté. Hai, memang itu kheun innalillah kon bak ureuëng maté, maté lampu, innalillah. Meunyoe bak aneuk miet beuet, meunyoe maté lampu, kon innalillah kheun. Alhamdulillah. Iji meulakée maté. Ya. Bai peugah teungku sakét geumalam nyoe hai geujak. Biasa aneuk miet nyan kon innalillah kheun. Alhamdulillah ka pri beuet lam malam nyoe. Tapi meunyoe igob ka teumeunajat nyan musibah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mandum-mandum nyan teumasok sakét trok dari Allah, semoga sakét nyan juga geupuwoe keupada Allah. Óh lheueh nyan, óh lheueh geukheun nyan lé Saidina Umar, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Fatatni salatul asri fil jamaah. Telah meluputkan aku terhadap salat asar dalam berjamaah. Lôn ka tinggai uroe nyoe hana meuteumé seumayang asar berjamaah. Geukheun bak aneuk geuh, Abdullah bin Umar, "Asyhadukum, aku bersaksi kepadamu, wahai anakku, anna khata'i 'alal masakina sadaqatan." Nyan keubon nyang kujak bunoe nyan adalah untuk fakir miskin sebagai seudeukah. Liyakuna kafaratan, nyan sebagai peuneubos ateueh hana kuteumeung seumayang jamaah gara-gara lampôh nyan. Nyan lampôh nyang geujak nyan geumeuseudeukah ju keu fakir miskin sebagai kafarat. Inna Umar. Gara-gara lampôh nyan meuteumé seumayang jamaah sigoe. Ya. Nah. Kemudian, supaya itu menjadi kafarat terhadap lima sana Umar radhiyallahu, dengan peue yang telah dilakukan oleh Umar radhiyallahu an. Betapa Saidina Umar merasa sangat penting dan merasa sangat kehilangan akibat kelalaian terlambat pulang dari kebun karena sudah salat asar berjamaah sampai akhirnya dia persaksikan kepada anaknya kebun yang dia kunjungi itu menjadi sedekah untuk fakir miskin, saban dalam hatinya sebagai tebusan atas tidak sempat salat berjamaah asar hari itu. Nyang keubon nyang geujak nyan, nyan laju geumeuseudeukah fakir miskin nyan. Ha, ban memang tanyoe meunyoe tiep seumayang jamaah tameuseudekah sah, na teupuna lé tilop-tilop payah meuseudeukah, karena le that nan teumeunjak kadang-kadang kan.